Hai de ba, chwng ta abo to bisi khaiya do. Hingke chwng obo rabwi paikha hingke nong no kanwi rok phunuknai. Kanwi phunuknai. Sabai teno rok. Mwsa mwsawi. Kisa misa bisma kol phunuk ta. Nini mai phunuknai. Hai de ba. Nai no ang bini gana no. Hello guys, good morning. Tini no norok bai nukjakmani nukya, nukjakya barukha bahut din kha do. Tini no ang vlog khai pio. Norok jotono support khaidi lamsokdi chini vlog katano. Hai de ba. Ang khai tabuk bini ligini kwtal tamo khai tongo nai tongo ta borok. Bo tamo Durga Puja phuru obo se kan nainai hinwi sao tano. Paitongmani bo saka o Mandai bazar o. Naithok sakai sa do bini ligini kwtal. Tamo no ante ri pai riya hingke. No ante ri pai riya. Tamo no ri pai riya te obo ni. No ri pai na ma kwtai sa semiya. Thuk. Guys, nai nai bo tabuk Durga Puja li katal nang do, obo si li katal pai tongmani sini bo nai nai gadi. 3500 o li ganai si. Ngai haya de ba, bego tu bai li ganai bai se. Ngai bwswk sa. Norok nai bai di do jotono jora di chini borok chwng bisi hakchal thang borok khaya nok nogo tongmani chamani no chini borok nok saimana haya de ba chwng ta abo to bisi khaya do chwng nok. Obo rabwi paikha hingke nong no kanwi rok phunuknai. Kanwi phunuknai. Mwsa mwsawi. Kisa misa bisma kol phunuk ta. Hai de ba. Nai no ang bini ligani no phunukmani bo tam khai kisa mui phunukdi bumung. Bumung kwrwi ya chwng. Bumung kwrwi jori gwnang do hi simple babe ta. Hai phano bo nogo takmani bazar ni gwnang ya. Simple. Nogo takmani sabo. Nogo takmani liganai ta hi. Rwja ta. Bazar ni gwnang ya patla ya ta. Liganai patla ya na. Ang obo norok hamjakai bono subscribe khaidi tei bono support khaidi tei hamjakmung ridi, ahai kheno chini borok no bo naidi. Instagram tei call khaikhe. Jotoni bagwi no khasuksa bo, jotoni no khasuksa hai rok. Kiring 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 kiring. Bo norok no mwsai phunukna bo tini naido guys, norok jotono support khaidi hamjakmung ridi bono. Guys, bo tabuk khai mane bini phone no Instagram bo video mane video call khai do sabo jani siniya, hwnkhe bo tabuk borok khlai tongo mane limuk khai tini ta vlog khai limuk khai tini ta bo bai se bai no hai de ba belai charok bo ta. Norok naidi bo tamo khai tong tini saro chwng to tini bisi beraiya nogo chini borok ni video no kaham kaham nuknai chwng nogo tongmani chamani tei dibor ni kisa misa mai mui songma rok norok no phurung sinai hai de ba. Tai chini background no nokno phung si bono yang no kisi misa o janra tini phung sini ang. Background no nai phung sini. Oh, yang, yang. Background no dogo. Background no kisi misa yang no kati phung sini nong na kisi misa nong nai tong so ekrai chini borok kwtal. Abo chwng tukman jaga rok. Omo khe chini nokni field talo. Jotono tonijak. Abo khai chwng kaijak phuruni photo ang atwi khai toni tingkha ta. Naithokjak kha hwnkhe photo no, aboni bagwi ang atwi khai tini toni kha ta wall o thewai. Hai de ba, hwnkhe chwng borok khlaio, ahai khe se borok khlaio ko. Mobile stand lambai. Norok no phwrwng si wano, hai de ba. Norok nai tongni sa. Agi chwng obo bai do stand, obo bai live khaio chwng agi o stand bai no single, mane simple sa stand dam kom ni, o stand ni dam wngkha 450 taka. Besi dam kwrwi. Bini ganai bo khawi tongo, tabuk khabaya bo ta. Khaini tong. Guys, bo tabuk khai mane paikha bini ganai already complete wngbaikha bo mane swnamani. Naithok khai swnamo sal kogo yang wngya. Jandra sal kogo. Belai naithok khai no swnamkha do. Nai nai no jotono. Kara khapikha. Kara khapikha bo. Juta kuchuk kha khe naithok ang kha. Juta kuchuk kha. Mwsai rok bisingma kisa kor phung ta. He da. Nai nai bini diganai kata riko. Pura dangerous khe wngwi tongo. Tang sao. Tang kha bini. Jori gwnang bini bo. Tangmari. Kaham khe wngwi ta. Nari khe yang. Yang hai tamo na bi malik ni kata kamano kose kose mose kose mose wng yang hai. Iko bini tongo, bini Bini bo tongo ko. Ligana ligoto set do bini bo. Bwsa gadi ka gadi. Ni likata. Wah, wah likata ka o. Ali jai na khai gorom se likata rok ka o. Ego yang nai nai do borok likata ka o. Nok chajakha hamjakha kisa comment khaidi tei subscribe khaidi tei kwtal rok hwnkhe kisa share rok khlaidi tei chwngno hamjakmung ridi hai kheno chwngno chubadi hai da ba. Joto rok no ani tei takhuk bukhuk chwngno koijago norokno jotono kha baksa jora lima tei. Liganai do bini. Yang hari yango yang ang video khaimiya le. Sar kogo jandrani. Yang hai khe video khaikhe sar kogo. Yang o than ta. Jandra. Guys, norok naidi borok tam khai tong buma bwsa. Kok nai ta bo. Ei ro bon tuise. Tan tu tuisa no. Nai di borok tabuk wngwi tongo. Liganai kai tong do chwrai bwsa. Awai Durga Puja ni li phubong ni. Liganai bai nai nak bo. Buma bwsa. Norok nai tongdi chwrai kha yang nang phunuk tongo yaphang simi busuk thak jotono hai de ba. Tei ani khapangni mare kiching song tei ani hamjakmani sak chwrai rok. Ang khe borokno camera ma khai bwla, ang khe camera man wng tongkha do oboni bagwi. So tere sa. Thang kisa hakhe thang hakchara photo buna. Ei tam kosom kau. Tong do naithok khai tongni photo bunani. Baba nahar do. Yang wate masano. Thik naharik. Tonik. Kisa borokno video khai tongo do ang, aboni bagwi hinkhe photo bo clip nao kisa kisa ta. Wngkha. Tata bye bye hinbai di tabuk jotono chini. Tabuk mui songnai diborni. Mane tata bye bye ko tabuk diborni mui songnai ko borok tebo hai da ba. Mui borok songnai. Khakor mui borok, mui borok songma rok phung si wano hai da ba tongbai do nok jotono. Oh, mai mui songnai solo suka dele dele. Khakulo mui borok songnani hinwi tongo, tabuk mui songna bagwi thangwi tongo. Watwi bo khoroi khoroi nai tongo. Sele suko. Tabukno mui bok sadro thongjak, mui kisa kisa kotogwi tongkha. Thothomo thokya sai manglak, kintu moso berma khe kwbangma rijak yoknai jat khai. Hwnkhe waisano munphuru phunuk sinai norokno. Konai nai ani mui. Bo kana mwswngjak pho, nai nai khe di, leto peta mwkhang sitra wngjak. Hwnkhe ani mui munkha. Hwnkhe tini ni vlog aswk jora twino, jotono no dipor kaham. Tata, bye bye.